hkum hkrit myit, Yehowa nga nga ai. Ngwipyaw ai manap rai u ga, ya dai hpawt kalang mi bai, Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la lu na matu, Chyum laika langai mi hpe hti na nngai. Bu Hkawm laika, daw kaba 14, daw kaji 7 hte 8. Israela kashu kasha ni a shawa hpung ting hpe anhte kyin yu lung yu ai mung gaw, nachying kaja ai mung rai nga ai. Yehowa anhte hpe tsawra yang gaw, dai nga chyu hte lagat jahku lui ai mung de, anhte hpe woi shawn nna madu shangun na mi ai. Dai re ai majaw, Yehowa hpe hkum gumlau myit, dai mung na masha ni hpe mung hkum hkrit myit. Shanhte gaw anhte a shat sha tai na ra ai, shanhte hta makawp maga n nga malu ai, anhte hpang de chyawm gaw Yehowa nga nga ai, shanhte hpe hkum hkrit myit, ngu nna tsun mu ai. Ya, hti lai mat sai chyum ga ndai gaw, kadai tsun ai re ta nga shaloi e, Hkanan mung de kyin yu lung yu ai Yawshu hte Hkalep yan tsun ai ga rai nga ai. Israela amyu masha ni Hkanan mung de e shang madu na matu, Karai Kasang gaw Hkanan mung hpe Israela amyu masha ni hpe jaw na nga nna tsun da chyalu ga sadi nga da chyalu re. Dai re majaw, Israela amyu masha ni Egutu mung kaw nna pru wa nna, shanhte ni ndai Hkanan mung de e shang wa na ahkying aten hta, shanhte hpe woi awn ai Mawshe gaw amyu lakung 12 kaw nna, kyin yu masha san ai, san tinang marai 12 hpe e Hkanan mung de kyin yu yu shangun ai ngu lam hpe, Bu Hkawm laika daw kaba 13 kaw anhte mu lu na re. Ndai kaw e kyin yu yu mat wa shaloi e, shanhte gaw Zin mali kaw na le Rehab a shara du hkra, nhtoi 40 ya tup shanhte hkawm ai, i kyin yu yu ai. Dai shaloi Mawshe htet dat ai gaw, atsawm sha yu wa mu, dai kaw na masha ni gaw grai kaba ai kun, n-gun grai ja ma ai kun, shingnen kaji kadun re ni rai ma ai kun, mare bunghku gaw gara ku kun, ga sau namhpun gaw gara ku re kun, namsi namsaw ni mung di na la wa rit, ndai zawn e Mawshe htet dat ai hte maren, kyin yu ni gaw sa mat wa, sa mat wa nna, shanhte ni gaw dai kaw kyin yu yu let, tsabyi sumbaw mi mung kahtam wa ma ai da, hkainu si ni, maihpang si ni mung la wa ma ai, tsabyi sumbaw mi hpe gaw marai lahkawng jawm hpai ra ai nga jang gaw, ga sau namhpun gade kaja ai ngu hpe tsun ai rai nga ai. Dai re majaw gaw, ndai kyin yu marai 12 Mawshe kaw bai du wa ai shaloi, kyin yu ni kaw na marai 10 tsun ai ga hte marai lahkawng tsun ai ga shai mat sai. Marai 10 gaw hpa baw hpe tsun ai ta nga yang, Bu Hkawm laika, daw kaba 13, daw kaji 23 kaw yu dat ai shaloi, shanhte ni tsun ai gaw, ga, anhte ni sa yu ai mung ndai gaw, nachying kaja nga, grai hkrak ai, dai kaw na masha ni grai n-gun ja ai, shanhte ni hpe gaw anhte gara hku mung dang lu na n re ai, ngu na tsun ai. Dai shaloi Yawshu hte Hkalep gaw, e, Yehowa anhte hpe jaw na nga mung gaw, grai kaja nga, lawan she lung madu la saga, ngu na tsun ai. Ndai shaloi e kyin yu marai 10 gaw hpa baw bai tsun ai ta nga yang, shanhte ni tsun ai kaw e, Bu Hkawm laika daw kaba 13 hpe anhte matut manoi hti mat wa yang, ndai kyin yu marai 10 tsun ai gaw, n mai na re, n mai na re. Anhte ni gaw tsun ga nga jang gaw i, shanhte gaw hpyen hprawng rai nga, hpyen yen rai nga, Egutu mung kaw na yen wa ai ni, shaning 40 ning jan nam mali kaw kayin hkawm taw nga ai ni, ning re masha ni wa, kring mading re nga taw nga, Hkanan mungdan hpe e gasat la nna, amyu hte mungdan hpe gaw gap na ngu gaw, myit pyi n mai myit ai. Shanhte gaw anhte hpe kakrit kadawn she nawn na re, shanhte gaw ga sau namhpun ni grai kaja, nang anhte la wa ai namsi ni hpe she yu yu, ga sau namhpun grai kaja, ndai zawn re lusha ni hpe sha na shanhte gaw hkumhkrang ni mung abawng alang galu kaba, mare bunghku ni mung grai hkrak grai ngang, gara hku myit yu, gara hku myit yu timung, anhte gaw shanhte hpe dang na n re. Shanhte ni tsun ai gaw, gara hku ma anhte dang lu na n re. Anhte Egutu kaw si taw le, nam mali kaw si taw le, hkrak na wa, Karai Kasang gaw anhte ni hpe n mai byin ai Hkanan mung hpe jaw na, nga na re yang gaw, n mai byin ai, shanhte a ri nhtu ni hte si na matu Karai Kasang anhte hpe hpa majaw woi wa a kun, nga mahtang aput ai, aput na she, Egutu de mahtang she bai wa ga. Ndai hku na shanhte tsun ma ai. Shanhte hpe Egutu mung kaw na mauhpa lamik kumla hte woi wa, nam mali kata kaw e shanhte ni hpe mana muk hte, nam mali kata kaw u preng shan ni jahkrat jaw let, hka ni jaw lu let, amyu myu lakawn wa ai, lai wa sai ateng hkam la lu ai Karai Kasang a tang di lu ai mauhpa lanawn lakawn ai chyeju ni, shanhte hpe e lam madun lam woi wa lam ni, mahkra hpe hkrit ai myit gaw shamat kau ya sai. Karai Kasang a mauhpa lam ni hpe shanhte hkrun lam tup gaw grai mu wa re, rai timung, ya Hkanan mung de shang saga, shang madu la saga nga shaloi, shanhte hkrit ai myit gaw lai wa sai aten ni hta Karai Kasang shanhte hpe lanawn lakawn wa ai, Karai Kasang a tang di lu ai lam ni mahkra hpe shanhte malap kau ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, Yawshu hte Hkaleb rai yang gaw, n hkrit ga, anhte hpe Karai Kasang she tsawra yang gaw, dai mung hpe anhte teng teng lu na re, nachying kaja, lawan hte gasat madu la saga, Karai Kasang anhte hpe re, anhte hpang de re, hkum hkrit i, Karai Kasang anhte hpang de re, n hkrit ga, shanhte hpang de makawp ninggang n nga, anhte hpang de chyawm ai makawp ninggang nga ai, ndai hku tsun ai, shai mat ai. Ndai kinyu ni marai 12 gaw shai mat ai, ngu hpe mu lu ai. Ndai kinyu lahkawng gaw Karai Kasang hpe kam ai hte, Karai Kasang a ga sadi hpe kam ai, Karai Kasang karum la na hpe kam ai hte, anhte myu hte mungdan gaw kap ai lam hpe e gwi gwi galaw sa wa ga, nga tsun ai rai timung, wora marai 10 gaw gara hku mung n mai byin ai. Anhte gaw kakrit kadawn she re, matsan mayan re ni she re, n-gun mung n rawng ai, n-gun mung n ja ai, matut na mayam tai nna lup wa n shamat ai hku sha she nga jahtum saga, ngu na myit ai mung nga nga ai. Dai ni anhte myu sha ni mung ndai hte maren re ai mung law law rai nga na re ngu hpe e myit dum lu ai, ndai mungga kaw na anhte sharin la lu ai. Ya, anhte myu sha ni mung e, masha npu kaw nga ai shaning ni na mat wa shaloi, hkrit ai myit, n kwi ai myit, Karai Kasang hpe e kamhpa ai ngu timung, maga mi de gaw anhte hkrit ai myit ka-up ai law law anhte rai nga saga ai. Ya ndai gaw Israela amyu masha ni Hkanan mung de e wa shang sha mat wa na re shaloi gaw, kinyu ni a ga hta hkan di na, Karai Kasang gaw kinyu marai 10 hpe pawt ai. Ndai Yawshu hte Hkaleb hpe shagrau ai. Dai majaw ngai hpe kam ai, nye ga hpe e kam ai, ngai hpe kamsham ai, ndai amyu ni gaw, Hkanan mung de shang sha lu na ahkang jaw nna, kinyu 10 hpe gaw, ndai Hkanan mung de e shang sha lu na ahkang hpe n jaw ai, ngu lam hpe e, anhte Chyum laika kaw mu lu ai re. Dai re majaw, ya ndai kaw e, Yawshu hte Hkaleb matut woi awn nna Hkanan mung de e lu shang mat wa. Rai timung, Hkanan mung de shang na shanhte myu hte mungdan ni hpe e gaw kap mat wa lu ai, ngu tim, loi loi hte byin ai lam gaw n rai nga ai. Israela amyu masha ni du shang madu la ai Hkanan mung gaw, Karai Kasang hpe n chye ai amyu n bung ai ni, htunghking n bung ai ni, amyu masha ni grai law nga ai shara rai nga ai. Ndai hpe e shang gasat la ai, shang madu la ai shaloi, Israela amyu masha ni grai atsam dat ai. Karai Kasang hpe grai kamhpa ai, Karai Kasang hpe grai kamsham ai, atsam grai dat ai, grai rai nna shakut shaja ai, sadi sahka ai ngu mung naw lawm ai i. Shanhte amyu kaw Hkanan mung hpe shang gasat ai shaloi, Ahkan ngu ai wa gaw, dai kaw na lanyep rai ni sutgan ni hpe e makoi da, sutgan ni hpe e shi lagu makoi da, ndai Hkanan hte shi a amyu masha ni hpe jasan kau ai, tsun mayu gaw, sadi sahka let asak hkrung ai. Nammak lawhpa ai hku na asak n hkrung ai le i, sadi sahka ai hku na asak hkrung ai. Karai Kasang hpe e kamhpa hte, Karai Kasang gaw Yawshu a laktak kaw e jan hpe pyi naw jahkring kau nna, shanhte hpe e karum ya ai ngu lam ni hpe mu lu ai. Ndai shanhte a kamsham ai myit gade ram kaba i. Dai re majaw gaw, ndai zawn re nna shakut shaja ai, aput apai lam ni hpe anhte tawn kau ra. Ndai zawn re na shakut shaja nna Karai Kasang ga sadi jaw tawn da Hkanan mung hpe madu nna amyu hte mungdan hpe gaw gap sa wa lu ma ai re. Dai re majaw, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa ai lam hta, kalang lang na aten hta, mahkra hpe lata sharawt kau na zawn zawn, mahkra hpe asum hkam kau na zawn zawn, anhte myu ni gaw byin na n re law, anhte myu ni maw kaji kadun sha she re, anhte myu sha ni gaw hpa lam hta mung byin wa na, tai wa na n re, ngu na anhte kalang lang grai myit daw chye ai. Anhte amyu hte mungdan gaw gap sa wa lam hta, galu kaba sa wa na lam ni hta e, anhte gaw myit daw nna, kinyu marai shi a myit masa zawn re nna, anhte asak hkrung chye ai. Rai tim, dai ni n-gun jaw mayu gaw, kaning re ai masa lam hta mi anhte asak hkrung hkawm sa ra, rai tim, Karai Kasang gaw anhte hpe amyu sha langai mi hku nna hpan tawn da sai hpe e chyeju shakawn let, ndai amyu a shawng lam, asak hkrung lam mahkra hta Karai Kasang hpe kamhpa let, lam shagu hta sadi sahka let, shakut shaja let, aput apai n nga ai sha, shata karum madi shadaw hkat let, ta gindun hkat let, anhte shawng lam de sa wa ra nga ai. Yawshu hte Hkaleb tsun ai zawn, hkum hkrit, Yehowa nga nga ai, nga hte maren, anhte asak hkrung lam hta mai kaja lam hpe myit mada nna, pandung hpe myit mada nna, Karai Kasang hpe kamhpa ai hte shakut shaja let, sadi sahka let, anhte ni sak hkrung sa wa ga. Hkum hkrit myit, Yehowa nga nga ai, ngu na ndai mungga hte n-gun jaw ai hku re, grai chyeju kaba sai.